qui amène à un certain nombre de questions intéressantes. C'est d'abord que les Ukrainiens sont capables de frapper encore et toujours à cette distance avec des drones. C'est ça dont il s'agit. Alors on ne sait pas si ce jour-là, il y avait des drones ukrainiens. C'est Poutine qui le dit. Qui dit on a été obligé de mettre en route la défense antiaérienne parce qu'il y avait des drones ukrainiens sur Grozny. Alors, oui, enfin, on peut travailler au deuxième degré, mais on peut penser quand même que c'est dans le brouillard un peu de cette guerre que s'est déroulé cet incident.